Niam txais tog txiv txais ntas, lub neej yeej tsis txog twg. Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj txais tau ib zaj neej neeg uas tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj thiab. Xws li tus viv ncaus koj kuj sau hais txog koj lub neej nkaus nkaus xwb. Yuav ua li cas yus thiaj li rov qab tau yus tus nraug xam noog? Yog li no, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los yog ib tsoom mloog, peb sib coj mus mloog tus viv ncaus no lub neej los yog nws zaj neej neeg no thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws ho yuav xaus li cas na. Ntawm no kuv yuav tham sawv cev los ua kuv tus kheej os. Lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv tus txiv wb ua nkauj ua nraug los tau ib lub vas thiv xwb, wb thiaj li tseem sib sau sib qaws los ua lub neej lawm. Thaum sib qaws los ua lub neej ces wb kuj xwm teb xwm chaw sib hlub thiab. Dhau ntawd los kuv kuj los yug tau ib co me nyuam rau nws lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv twb laus lawm thiab, kuv muaj li ntawm 28 29 xyoo lawm. Thaum no ces peb kuj tawm tsev, peb tsis nrog niam thiab txiv lawv nyob, peb kuj tawm peb nyob peb lawm. Thaum peb los nyob peb ces xyov ua cas kuv tseem pib pom kuv tus txiv tsis zoo zuj zus. Nws ua dab tsi los zoo nkaus tsis haum kuv siab li. Nws ua yam twg los kuv yeej ntsia tsis pom zoo. Nws niaj hnub mus ua dag ua zog, tiv tshav tiv nag khwv rau peb cov niam tub noj xwb los kuv yeej ntsia tsis pom li. Kuv tsuas hais rau nws hais tias ua cas nws tsis mus nrhiav tej qhov hauj lwm kom tau nyiaj siab siab es nws pheej ua tej txoj hauj lwm tau nyiaj me me xwb. Ua li no peb tseev txom nyem txog thaum twg? Tsheb los peb tsis muaj nrog luag caij, vaj tsev zoo los peb tsis muaj nrog luag nyob, yuav ua li cas? Kuv tseem cem cem kuv tus txiv, kuv tus txiv hais rau kuv hais tias peb lub neej ces tam no ces tsuas ua tau li no xwb, mam rau rau siab khwv seb lwm hnub es ho puas muaj nyiaj yuav tau tsheb ua tau vaj tsev zoo nyob nrog luag koj niam, nws hais no rau kuv. Kuv tseem teb nws hais tias zoo li no xwb ces yeej tsis muaj hnub yog yus li. Lub niag neej txom nyem pluag pluag li no, leej twg thiaj yuav cas xav tau, xav nrog yus nyob na. Kuv mas cem cem kuv tus txiv ntau ntau zaus kawg lawm. Kuv tus txiv mus ua hauj lwm los txog mas kuv yeej tsis noog hais tias ua li koj mus ua hauj lwm ib hnub no koj puas sab koj txiv. Kuv ces tsis noog li lus. Los txog ntua los kuv twb yog tus nyob xwb los kuv tseem ua lub ntsej muag dub nciab dub txig rau kuv tus txiv xwb. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias tshaib tshaib plab li, kuv hauj lwm sab sab nrhiav qhov mov rau kuv noj sob. Kuv tseem hais rau nws hais tias yus xav noj ces yus nrhiav yus, luag nyob hauv tsev los luag yeej khwv khwv kawg nkaus li. Kuv tu tu me nyuam kuv tseem khwv tshaj koj, koj xav phob mus ua hauj lwm xwb koj twb tsis khwv li kuv. Yog koj yuav noj zaub noj mov ces koj nrhiav koj nram txeem koj na. Kuv li kuv yuav mus saib me nyuam kuv tsis khoom hais rau koj noj. Kuv ua rau kuv tus txiv mas ua kawg kiag tsis paub hais li mas kuv ua txhij ua txhua, txhua yam phem kuv ua rau kuv tus txiv tag. Dhau ntawd los wb cov me nyuam los kuj loj lawm thiab. Me nyuam loj zuj zus ces nyiaj haj yam tsis txaus siv, mov noj haj yam yuav tsis txaus noj. Kuv cem cem tas zog mas kuv sib ceg thaum twg mas kuv hais rau kuv tus txiv hais tias lub niag neej pluag, niag neej zoo li no xwb kuv yeej tsis xav tau. Tsis hais leej twg li yog tias lub niag neej zoo li no xwb ces yeej tsis muaj tus xav tau. Yog koj zoo li koj xwb ces muaj ib hnub twg ces wb lub neej ces yuav kawg ntsoog yuav kawg tsis sib hlub sib yuav. Kuv los xyov ua cas thaum lub sij hawm ntawd kuv yuav phem tshaj plaws li thiab, kuv yeej tsis xav tom ntej tom qab li. Xyov ua cas lub sij hawm ntawd kuv yuav ntxub kuv tus txiv tas npaum li thiab. Kuv ua thiab ua, kwv tij neej tsa los hais hais tas zog hais tsis tau kuv li, kuv tawv dhau lawm hais los hais tsis tau. Kuv niam tais yawm txiv lawv los yeej hais tsis tau kuv li thiab. Thaum no cov neej tsa lawv los hais tsis tau, kwv tij los hais tsis tau ces muaj ib zaug ces wb sib ceg heev dhau lawm. Tej txiav txim siab tias kuv muab kuv tus txiv no nrauj, kuv tawm dawb tawm do, kuv tsis yuav me nyuam, tsis yuav vaj yuav tsev, tsis yuav dab tsi li, sau kuv cov khaub ncaws kuv tawm xwb. Thaum no ces peb sib nrauj tas ces kuv thiaj sau khaub ncaws tawm ib yam qhov kuv hais no xwb. Thaum kuv tawm lawm, kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob mas lawv cem cem kuv tas zog. Lawv hais tias kuv ces kuv yog ib tug ntxhais tsis mloog lus, ib tug ntxhais tawv ncauj tshaj plaws, tseem tawv tshaj ib tug tub lawm thiab. Ua cas yus twb mus ua yus lub neej zoo zoo, twb muaj me tub me nyuam loj loj lawm, cas tsis txim txiaj tseem mus ua vauv nrauj rov qab los nrog lawv nyob. Lawv ces yeej cem tias kuv yog tus phem nkaus nkaus xwb, los yeej yog ib yam kuv niam lawv hais lawm thiab, kuv los yeej yog tus phem xwb. Thaum no kuv los ua nkauj poj nrauj ces zaum ib no ces muaj tib co laus nraug los yog tsis yog tias hluas nraug los laus nraug xwb, thiab tib co yawg nrauj yawg ntsuag yawg fav lawm xwb tuaj tham kuv. Thaum lawv tuaj tham kuv mas kuv cav cem cem cov niag yawg nrauj yawg ntsuag yawg fav ntawd tias, cas laus npaum nej peb yuav tuaj tham kuv, kuv tseem hluas hluas kuv tsis tham cov laus li nej, kav tsij khiav mus. Kuv los kuv cav cem cem cov niag yawg nrauj yawg ntsuag ntawd tas zog. Thaum no lawv thiaj cem kuv hais tias niag poj nrauj siab phem li koj, koj mas siab siab phem, koj twb nrauj koj tus txiv los twb tsis yog koj tus txiv nrauj koj thiab, koj nrauj koj tus txiv los koj tseem tsis pom koj txoj kev txhaum es peb tuaj tham koj, koj tseem cem peb npaum koj. Yog phem npaum koj ces peb mus ces peb yeej tsis tuaj li lawm, peb yuav tua dev quas. Ib tug poj niam yog phem npaum koj, peb xav tias koj zoo zoo peb thiaj tuaj tham koj na, ces koj yuav phem tshaj qhov peb xav lawm thiab. Lawv mas cem kuv mas khib tiag tiag lauj. Thaum no kuv ces chim, kuv thiaj haj yam cem lawv kom lawv khiav mus. Thaum no ces lawv thiaj li khiav mus tsev tag. Ces tom qab no kuv twb los tau li ntawm tsib rau lub hlis lawm. Kuv niam lawv los tej neej nus tej nyab tej nus lawv los cem cem kuv thiab. Ces thaum ntawd muaj ib niag yawg ntsuag, nws nyob rau lwm lub zos thiaj li tuaj tham kuv. Thaum no tuaj tham kuv ces kuv tseem ua ib siab mus yuav niag yawg ntsuag no, vim tias tej hluas nraug tej laus nraug los tsis muaj tus tuaj yuav yus ces kuv ua ib siab mus yuav niag yawg ntsuag no. Thaum kuv mus yuav kuv tus txiv yawg ntsuag no, kuv mus txog ces nws kuj muaj nws vaj nws tsev thiab nws kuj muaj li ob tug me nyuam lawm, nws tus poj niam tuag lawm xwb. Kuv mus txog kuv mam xeem mus fwm niam pog txiv yawg, fwm kuv tus txiv. Kuv rov qab mus tu kuv tus txiv yawg ntsuag no ob tug me nyuam, ua rau kuv mas xav tsis txawj tag. Kuv xav kiag tias ua cas kuv yug tau kuv ib pab kuv ho tsis tu, es hnub no kuv los yuav txiv los kuv tseem rov qab los tu luag ob tug me nyuam xwb es hnub luag puas hlub kuv li kuv cov. Yog kuv lam ua lub siab ntuj ntev ces hnub ces kuv tu kuv tus ob tug no loj los kuv tu kuv cov twb loj ces ntshe twb hlub kuv. Thaum no kuv thiaj hais rau kuv niag txiv yawg ntsuag no hais tias, es no xyoo no peb yuav mus ua teb los yog yuav mus ua liaj? Kuv niag txiv yawg ntsuag no hais rau kuv hais tias, xyoo no ces peb tsis muaj liaj ua ces peb mus luaj teb ua teb xwb. Ces lub caij ntawd ces tav lub caij luaj teb ntov ntoo lawm ces peb mus luaj teb ntov ntoo. Ces thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob mas kuv yeej, tus txiv xub xub tag na yom, kuv yeej tsis tau ua liaj ua teb li ces peb mus ntov ntoo ces kuv yeej tsis paub luaj teb ntov ntoo li lauj. Kuv ces ua tib tug tub tub nkeeg xwb ces kuv niag txiv yawg ntsuag no tseem hais rau kuv hais tias, ua cas ua teb ua kom muaj txha me ntsis mas, ua cas luaj teb es zoo nkaus koj ya ob yag txha lov tag li koj yeej tsis muaj txha luaj teb li. Tseem cem kuv li no, ces kuv hais rau kuv niag txiv no hais tias, kuv twb tsis tau luaj dua teb dua li, kuv yuav cas paub luaj teb ne, kuv tsis ua tau li no lawm xwb a. Ces kuv niag txiv tias yuav tsum luaj li no li no li no mas, ces kuv thiaj li xyaum luaj teb xwb. Kuv luaj ua dog ua dig mas kuv niag txiv cem cem kuv kawg nkaus li. Tab sis kawg ua tsis tau li cas lawm ne, tej no ces yog yus nrhiav dhab lob yus taub hau xwb ne. Ces ua thiab ua peb kuj luaj teb tas hlawv teb tag ces peb tuaj mus txhem teb. Ces txhem teb los cas zoo nkaus kuv yeej tsis paub txhem teb li thiab. Kuv niag txiv ntawd cem cem kuv tias ntuj, ua cas thaum ub kuv tus niam loj tseem nyob, tej liaj tej teb no na kuv ua tsawg xwb kuv tus niam loj ua ntau xwb na, ua cas tam sim no kuv yuav tau koj los dab tsi los koj yeej tsis txawj ua li, tos kuv li tos kuv xwb zoo no peb lub neej yuav zoo li cas. Thaum no kuv xav kiag tias ntuj, ua cas niam hais no rau kuv thiab. Kuv mam xav txog kuv tus me txiv tej lus zoo thaum ub hais tias Cia kuv nyob xwb xwb pleev tshuaj dawb dawb xwb, zov tej me nyuam xwb, tsis cia kuv ua dab tsi li. Ua cas hnub no es kuv yuav tau kuv tus txiv no es nws ho yuav cem kuv mob tag npaum no. Tau khuv lawv hais tias niam txais tog txiv txais nta, lub neej yeej tsis txog twg. Zoo li no tiag tiag lauj. Ib nyuag qhua ua tsis haum xwb los niam muab yus piv zias rau nws tus niam loj hais tias ua tsis zoo li tus niam loj. Ua zaub ua mov noj los yeej tsis haum nws li thiab. Hais tias ua tsis zoo li tus niam loj, thaum ub nws tus niam loj tseem nyob mas nws tus niam loj ua qab qab kawg nkaus. Thaum no kuv ua li cas los tsis haum. Kuv ces cia tsis paub ua li cas li lawm thiab lauj. Ces cia tsis paub ua li cas li thiab. Ces yus tsuas ntsos yus ua rau yus xwb. Thaum no kuv twb tu tu kuv tus txiv yawg ntsuag no ob tug me nyuam twb loj loj lawm. Ces kuv ho muaj kuv niag txiv yawg ntsuag no ib tug me nyuam thiab, ces kuj yog ib tug me nyuam tub. Ces no kuv tus me nyuam tub no, lub caij no kuv muaj mas kuv niag txiv ntawd yeej tsis quav ntsej kuv li. Thaum kuv los yug kuv tus me nyuam los nws yeej tsis tu kuv li. Nws yeej hais tias nws muaj muaj hauj lwm ces nws yeej mus rau ub rau no lawm xwb, nws yeej tsis kam los tu kuv li. Thaum no kuv tu tu siab, kuv quaj quaj, kuv thiaj yug tau kuv tus me nyuam ntawd los. Los loj los kuv tus txiv yawg ntsuag no tseem cav cem tias xyov puas yog nws tus tej me nyuam no. Tiam sis kuv twb los nrog nws nyob ntev ntev kuv mam li muaj kuv niag me nyuam no thiab los kuv niag txiv yawg ntsuag no nws tseem hais li no. Thaum no ua rau kuv xav txhij xav txhua, kuv niam xav tias ntuj, cas thaum ub kuv tsis ua lub siab ntuj ntev, kuv yuav kuv tus me txiv ntawd ces ntshe tam no tej me nyuam no, los yog kuv cov me nyuam ces twb loj loj ces kuv twb tau txib lawm, kuv twb tau so lawm. Es cas tam no mam los yuav tus txiv no los tu nws ob niag me nyuam thiab, mam xeem los yug me nyuam dua tshiab no tsis muaj txiv mus saib yus li, yus txom nyem tag npaum no. Ces thaum no ces kuv niag txiv yawg ntsuag wb ua lub neej los tau li ntawm ob lub xyoos ntau. Wb sib sib cav sib ceg, nws cem kuv thaum twg mas nws cem pis zias nws tus niam loj. Nws cem kuv, nws cem tias kuv tsis txawj tsis ntse li tus niam loj thiab. Nws tus me niam loj mas yog ib tug neeg nquag nquag tau zog, ua zaub ua mov los qab, ua liaj ua teb los tau. Thaum no ces kuv ces tsis paub li cas nws tias thiab nws tus niam loj mas txawj txawj khwv nyiaj, khwv dab tsi los tau dab tsi, txoj hmoo tsis muaj nws tus niam loj thiaj li tuag lawm xwb. Kuv thiaj hais rau nws tias qhov koj tus niam loj tuag koj ces vim yog koj txoj niag hmoov hlob, koj yog niag neeg siab siab phem li koj los mas. Es tam sim no koj tuaj yuav tau kuv los koj tseem tsis hlub kuv, ntshe thaum ub koj tsis hlub koj niag niam loj, koj niag niam loj thiaj li tuag lawm thiab. Es koj tsis txhob cem tias kuv no phem phem os. Koj ces yeej phem phem thiab koj niag niam loj thiaj tuag tso koj tseg os. Kuv tseem hais li no rau nws. Ces thaum no ces nws chim heev lauj, ces nws tseem khaws nkaus ib tug qws los muab kuv ntaus. Thaum no ces kuv puag kuv tus me nyuam thiab, khaws nkaus ib tug qws ntawm ntug cub los tib teg kuv sab ntxov tswg ces kuv tseem vau hlo rau ntawd lawm. Thaum kuv vau hlo rau ntawd ces nws yeej tsis quav ntsej kuv li lauj. Ces nws cav hnyo tias tuag tsis tuag rau kuv xwb, nws khiav nws lawm. Thaum no kuv ces tsis nco qab li, tos kuv hnov los ces kuv twb tso zis tso quav hauv ris tas. Ces kuv tus me nyuam quaj quaj, thaum ntawd kuv tus me nyuam twb txawj txawj mus kev, kuv tus me nyuam zaum ntawd kuv ib sab quaj quaj. Ces kuv mam hnov los cas kuv ntub tag kuv saib ces twb zoo li ntawd lawm. Kuv mam nkag mus hloov khaub ncaws mus da dej tag, ces mob mob kuv sab ntxov tswg ntawd ces o kiag qho ntsuab ntsuab lawm, ces doog ntshav kiag lawm. Kuv mam los coj kuv tus me nyuam mus da dej thiab, ces nws khiav nws lawm los thaum no ces nws khiav mus lees lawm. Ces ua li no ces ib chim nws los txog los nws tseem tsis hais dab tsi rau kuv li, nws tseem cem kuv tias vim yog kuv txoj me kev cav ncauj. Poj niam thaum nws tus niam loj twb tsis cav ncauj li kuv, cas kuv yuav cav ncauj tshaj plaws. Nyuam qhuav phim xwb tsis tuag ces zoo kawg lawm. Yog hais tias lwm zaus kuv tseem rov qab cav ncauj thiab ces nws yuav ua kom kuv tuag kiag xwb, twb tsis yog tias ua tso quav tso zis hauv tiab hauv ris no. Thaum no kuv chim chim tas zog los kuv ua tsis tau li cas, vim yog txhua tsav txhua yam ces yav thaum ub ces yog tim kuv nkaus nkaus xwb. Ces zaum no kuv thiaj li tsis paub xyov yuav ua li cas thiaj li zoo. Kuv xav hais tias kuv yuav nrauj tus txiv yawg ntsuag no mus los kuv yuav rov qab mus ua poj nrauj zaum ob lawm thiab. Ntshe kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tej niam tais dab laug lawv yuav haj yam cem kuv, haj yam yuav tsis nyiam kuv. Kuv thiaj ua, ua thiab ua, ces twb los tau li ntawm peb xyoos plaub xyoos tom qab lawm. Los dhau li ntawd los wb lub neej tsis zoo li thiab, yeej sib cav sib ceg txhua hnub txhua hmo. Kuv ces tam sim no ces kuv tau kiag kuv tus txiv txoj kev es thaum ub kuv cem cem kuv tus txiv, kuv tus txiv quaj quaj thiab chim chim tu tu siab lawm. Thaum kuv cem kuv tus txiv li cas ces tam sim no ces kuv niag txiv yawg ntsuag no cem kuv li ntawd. Kuv mas tsis paub xyov ua li cas li thiab, ua ib nyuag qho tsis haum sib ceg xwb ces kuv niag txiv yeej muab kuv ntaus tas li xwb. Thaum nws ntaus ntaus kuv no ces kuv thiaj xav tias kav liam, yog niam txes tog txiv txes ntag, lub neej yeej tsis txog twg li no xwb ces kav liam es zaum no kuv ua neeg zoo los tsis zoo lawm. Yav tas los mas xav hais tias kuv tus txiv ua zoo kuv ua phem lub neej thiaj li ua poj nrauj tim kuv, kuv thiaj li nrauj kuv tus txiv xwb. Tam sim no kuv ho ua zoo kuv niag txiv no ho ua phem lawm, ces ho tsis yog tim kuv lawm ces cia kuv ua ib siab es muab kuv niag txiv yawg nrauj los yog yawg ntsuag no nrauj kiag es kuv mam mus nyob kuv, txawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam kuv nrog lawv nyob los kuv mam li mus nrhiav av mus ua ib lub nyuam tsev rau kuv tus me tub wb nyob xwb. Thaum no ces kuv thiaj li tuaj tau kuv niam lawm, kuv niam lawv cem cem kuv, kuv niam hais tias thaum ub peb tus me vauv yeej zoo zoo, peb yeej hais koj hais txhij hais txhua lawm, koj txiv yeej hais tsis tau koj, koj tej dab laug los hais tsis tau koj, ces koj tsis mloog lus ces koj muab koj lub neej rhuav tas, zaum no koj mus ua neej zaum ob no los koj tseem mus tau tus txiv zoo li koj xwb thiab, ces peb tsis paub hais lawm. Es yog hais tias koj ntsuam koj lub neej mus tau tsis tau los nyob ntawm koj xwb. Lawv yeej hais zoo zoo xwb ces tiam sis mas cov cem los cem, cov hais li cas los hais, ces kuv thiaj tias kuv lub neej tsis zoo lawm, txawm kuv nrauj los nej ho tsis pub kuv nrog nej nyob lawm los kuv yuav tsis nyob kuv niam. Kuv mam los ua ib lub nyuam tsev me me, thov nej ho pub ib qho av me me kom txawm ua ib lub nyuam tsev pheeb suab kuv los nyob zaub nej xwb. Vim tias kuv tus me tub tseem yau, kuv tsis pom qab mus nyob rau qhov twg. Thaum no kuv niam lawv thiaj tias, koj hais li koj los yeej tau kawg me ntxhais. Koj los nyob twb tshuav ib qho nyuam av ntawd, koj ho los ua ib lub nyuam tsev me me ntawd rau koj nyob. Koj txiv wb los laus lawm thiab, yog wb ob leeg xwb ces wb yeej xav cia me tub neb los nrog wb nyob. Tiam sis mas muaj nyab muaj nus lawv coob coob leej lawm thiab me nyuam los coob coob lawm, ib tsam koj los nyob ces yuav tsis sib haum, yuav ua chaw sib cav sib ceg, yuav chaw sib dub muag. Thaum no kuv thiaj teb rau kuv niam hais tias, li ntawd los tau kuv niam, yog kuv txiv neb ho pom zoo hais tias kuv los ua lub tsev dai neb los kuv yeej kam. Tsuas kuv muaj ib qho chaw ua lub nyuam tsev me me dai nej xwb. Thaum no kuv thiaj li nrauj kuv tus txiv yawg ntsuag ntawd tag, kuv thiaj li los ua tau ib lub nyuam tsev me me dai kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces thaum no kuv tsis xav mus ua dua lub neej tshiab lawm, vim yog kuv txoj me kev xaiv qas. Kuv niam xav tias kuv tus tom ntej ces yuav zoo tshaj kuv tus me txiv xub thawj muaj nyiaj tshaj. Tab sis mas muaj los luag muaj luag tug ua ntej xwb, yus mus tom qab xwb ces ib nyuag qhov ua cas los luag yuav muab liam tias yog yus. Txhua tsav txhua yam tsis yog yus khwv, yog lawv lub neej xwb, lawv los yeej hais li no rau yus. Ces kuv thiaj li los nyob dai kuv niam lawv nyob rau niaj hnub niam no, ces kuv yuav kav liam, kuv yuav tsis mus yuav txiv tshiab lawm. Kuv cov me nyuam uas nrog kuv tus txiv xub xub thawj ntawd ces tam sim no lawv twb loj cuag dag cuag zog tas lawm. Ho kuv ces kuv tus txiv thib ob no tus me nyuam ces tseem muaj li 3 xyoos 4 xyoos no xwb. Kuv txoj hmoov phem tsis yog kuv txoj hmoov phem lawm thiab tam sim no na, vim yog kuv tus kheej phem kiag ntag. Kuv thiaj ua lwj ua liam neeg puas tas ua poj nrauj zaum ob no haj tsis muaj neeg ntsia. Ces kuv lub neej ces nws los xaus li no lawm xwb thiab. Kuv xav thov ib tsoom viv ncaus thoob plaws qab ntuj khwb, yog hais tias thaum nej muaj ib leej txiv hlub hlub nej ces nej ua twj ywm txawm yuav muaj thiab pluag los nej kom sib hlub hlub nej leej txiv ntawd. Rau siab ntso ua rau yus lub neej xwb es tsis txhob ua li kuv es thaum muaj tus hlub yus ces yus tsis hlub, thaum tus tsis hlub yus ces yus ho hlub hlub los tsis zoo lawm. Es kuv xav thov kom nej kav tsij ua zoo zoo rau nej cov txiv. Txawm zoo thiab phem los niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog yeej yog tus zoo tshaj lawm. Es yog li no, thaum kawg no ces kuv kuj los hais li no rau nej tsoom viv ncaus seb nej tsis txhob ua li kuv na. Yog li no, tus viv ncaus no nws zaj neej neeg ces kuj los xaus li no lawm xwb thiab. Thaum kawg no kuv xav thov nej ib tsoom mloog sawv daws, yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug kuv cov dab neeg los yog neej neeg, thov nej ho pab mus nias lub tswb pub rau kuv thiab, thiab nias taub tes pub rau kuv.